Ӕз мӕхи фыццаджыдӕр нымайын адӕймагыл. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг йӕхи куы нымайа адӕймагыл, уӕд Хуыцауӕн цы зынг радта, Хуыцауӕн цы курдиат радта, уый йӕхӕдӕг хӕццӕ кӕндзӕн дарддӕр. Скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ мӕнӕн мӕ хъуыди кӕрон дӕр никуы уыди. Мӕнӕ актер суыдзынӕн, мӕнӕ пьесӕтӕ фысдзынӕн, мӕнӕ спектаклтӕ вӕрдзынӕн. Никуы йыл хъуыды кодтон. Ӕз Заманхъулы кӕм райгуырдтӕн, уым уыдис культурӕйы хӕдзар дӕр, бирӕ алыгъуызон хихъӕппӕрисадон къордтӕ дзы уыдис, фӕлӕ иуы дӕр никуы архайдтон. Нӕ зонын, мӕ ныфс никуы хастон, мӕм афтӕ каст, ӕмӕ уым чи архайы, уыдон ӕндӕр адӕм сты, уыдон уӕлдӕр лӕуд сты махӕй, ӕмӕ мӕм ахӕм хъуыды никуы рцыдис. Уыцы хъуыды мӕм ӕрцыдис ӕнӕнхъӕлӕджы, уӕд ам горӕты куыстон. Ме мбал та архайдта культурӕйы галуаны ӕмӕ мын иу хатт афтӕ зӕгъы, цом ма мемӕ мӕ абад ӕмӕ мӕм бакӕс. Ӕмӕ ацыдтӕн йемӕ залы абадтӕн ӕмӕ мӕм афтӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис сӕ куыст. Ӕмӕ зӕгъын, мӕн дӕр ма райсут, ӕз дӕр афӕлварон. Ӕмӕ мын уӕд уыди Джиоты Хазби, зӕгъгӕ, ӕмӕ мын радта немыцаг салдатты роль. Ныхӕстӕ дзы нӕ уыди. Разгъордтон-иу автоматимӕ. Уый фӕстӕ мӕ ныфс бахастон ӕрбацыдтӕн ирон театрмӕ. Уӕд дзы куыста аивадон разамонӕгӕй Брытъиаты Зариффӕ. Мӕ мӕ зӕгъын артист суӕвын фӕнды. Мӕ мӕм бакӕстытӕ кодта, мӕ дӕргъмӕ, уӕрхмӕ дӕр. Мӕ мын афтӕ зӕгъы, райсом ӕрбацӕудзынӕ ӕмӕ дӕм худсоветмӕ бакӕсдзыстӕм, истытӕ сахуыр кӕн. Ӕмӕ сын цыдӕртӕ радзырдтон, ӕмӕ мын уый фӕстӕ афтӕ зӕгъы, афтӕ ма банхъӕлмӕ нӕ нырризын кодтай, фӕлӕ нӕм ӕртӕккӕ лӕппутӕ нӕй, ӕмӕ уал дӕ вспом составмӕ райсдзынӕн. Уый фӕстӕ фендзыстӕм. Вспом состав та у, зӕгъӕм, дзыллон сценӕты хъазын кӕм хъӕуы, гыццыл эпизодтӕ, ахӕм куыст уыди. Ӕмӕ мӕм иуцасдӕр акуыстон, ӕмӕ мӕм иу заманы Тылаттаты Бексолтан фӕдзырдта. Мӕ мын афтӕ зӕгъы, лӕппу, кӕсын дӕм ӕмӕ уарзыс ацы куыст, ӕмӕ ацу ӕмӕ сахуыр кӕ, цӕмӕй дын райсом бон фалдӕр абад ма чи зӕгъа, уый тыххӕй ацу ӕмӕ сахуыр кӕ. Уӕд мӕ амондӕн Хуссар Ирыстоны театр ахуырмӕ ӕрвыста студи. Ӕмӕ ӕз дӕр уым семӕ мӕхи фӕтъыстон, райстой мӕ, ацыдтӕн конкурсы. Стӕй сентябры ардыгӕй ацыдтӕн Тбилисимӕ, театралон институт уым уыдис. Автобусы ӕрхызтӕн ӕмӕ никуы уыдтӕн Тбилиси фыццаг хатт. Мӕ ракус-бакус кӕн ныр цы кӕнон, кӕмӕй ссарон уыцы институт. Мӕ иу милиционер рацу-бацу кодта ахӕм гуыбынджын гуырдзиаг. Мӕ фӕрсын, зӕгъын, извините, пожалуйста, вот не, не подскажете, где здесь театральный институт? Мӕ мӕм кӕсы. Я тебе что, артист? Почему меня спрашиваешь? Мама иу уырыссаг сылгоймаг фехъуыста ӕмӕ мӕм уый фӕндаг бацамыдта, мемӕ ацыдис. Мӕ афтӕмӕй райдыдтон ахуыр кӕнын. Афтӕ нӕ зӕгъдзӕн, ӕмӕ нӕ гыццылӕрым хъавыдтӕн, бӕллыдтӕн, архайдтон. Ирон литературӕ скъолайы ӕз тынг бирӕ уарзтон. Фӕлӕ Йер мӕнӕ иннӕтӕм гӕсгӕ мӕхи уӕлдӕр кӕнон, уый мӕ нӕ фӕндыдис. Стӕй мын ахуыргӕнджытӕ дӕр уыйбӕрц ницы ӕнхъӕл уыдысты. Иу хатт нын ахуыргӕнӕг бахӕс кодта, цӕмӕй ныффыссӕм зымӕгон нывты сочинени. Ӕмӕ ныффыстон дзӕбӕх мӕхимӕ гӕсгӕ дӕр. Ӕмӕ цалдӕр боны фӕстӕ ма нӕм ирон литературӕ куы уыдис, уӕд мын ахуыргӕнӕг мӕм фӕдзырдта ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы: Асӕхмӕт, ӕнӕсайгӕ ма мын зӕгъ, ай кӕцӕй рафыстай? Зӕгъын, никӕцӕй, мӕхӕдӕг ӕй ныффыстон. Ой, уӕвӕн нӕй, ай кӕцӕйдӕр рафыстай, цавӕр уацмыс уыди? Нӕ, зӕгъын, мӕхӕдӕг ӕй ныффыстон. Мӕ мын афтӕ зӕгъы, Асӕхмӕт, фысгӕ кӕ, архай, уымӕн ӕмӕ дӕ хъуыды дӕр фыссыс рӕсугъд ӕмӕ раст. Мӕ сӕ уыцы ныхӕстӕ ницӕмӕ ӕрдардтон, дарддӕр дӕр фыдуаг митӕ кодтон. Скъолайы фыдуаг лӕппу уыдтӕн. Ахуыр кӕнгӕ Тбилиси гуырдзиагау дзӕбӕх дзӕбӕх нӕ зыдтон. Мӕн фыццаг азты зынгома уыдис, уымӕн ӕмӕ алчидӕр иууылдӕр гуырдзиагау дзырдтой. Ӕмӕ уым зӕрӕды бадгӕ хъуыдытӕ кодтон, ӕр цы кусон, цы кусон, цы ӕрма зон, истытӕ фыссон ахӕм сценкӕтӕ. Уый размӕ нын-иу нӕ актер дӕсниад нын чи лӕвӕрдта, Готе Сурмава, уый нын-иу хӕдзармӕ куыст радта, хӕслӕвӕрд нын-иу скодта. Мӕнӕ ахӕм мӕ ахӕм сценӕ ӕрхъуыды кӕнут, ме саразут. Мӕнӕ уырыссагау фӕзӕгъынц предлагаемые обстоятельства. Ӕмӕ ахӕм сценкӕтӕ фыстон, ахӕм сценкӕтӕ, ӕмӕ ӕрмӕзан сӕ баиу кӕнон. Стӕй уӕд мӕм цыдӕр хъуыды фӕзындис ӕмӕ пьесӕ ныффыстон. Хъазгӕмхасӕнты хъазгӕ-хъазӕны, хъазгӕ-хъазӕн ӕмӕ хъазгӕ-хъазӕны кӕронмӕ ӕрхӕццӕ дӕн. Зӕгъӕд, ӕмӕ диссаджы тыххӕй. Уӕд Хуыгаты Сурен ӕрыгон актер уыди, ам фыццаг ӕрбацыдис театрмӕ. Мах зонгӕ уыдыстӕм. Ӕмӕ йӕ Суренмӕ рарвыстон ардӕм. Сурен бакс-ма зӕгъынӕй исты мӕ рауайдзӕн. Суренӕй бакастис ӕмӕ йӕ Хуыгаты Геормӕ куы смидӕг кӕнид мӕ пьесӕ. Ӕз ын ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн. Георӕй бакастис, ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм диссаджы шедевр нӕ уыди. Фӕлӕ йӕ бакаст, йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис ӕмӕ йӕ худсоветӕн бакӕсын кодта, стӕй йӕ Бекъоты Розӕйӕн бабар кодта, цӕмӕй йӕ сӕвӕра. Ӕмӕ Сурен мӕм телефонӕй куы бадзырдта ӕмӕ мын куы загъта, афтӕ, афтӕ, зӕгъ, фырдиссагӕй хӕрдмӕ фӕхаудтӕн. Фӕхуыдтой мӕ премьерӕмӕ дӕр ӕмӕ дзы хъазыдысты, зӕды къалиутӕ хуынди. Хъазыдысты дзы Саламты Къола, Уататы Бимболат, Бирӕгъты Къоста, Дзгойты Алла, Хъабанты Тамарӕ. Ӕмӕ йӕм бакастӕн ӕмӕ уӕд цыдӕр мӕ фесхуыста. Мӕ уӕд дыккаг аз ныффыстон дыккаг пьесӕ, ӕртыккаг аз ӕртыккаг. Мӕ афтӕ ацыди, афтӕ йӕхӕдӕг йӕхӕдӕг райгуыры. Гӕбуты Жаннӕимӕ йӕ концертон цӕттӕ кодтам, уӕд ын ӕз дӕр интермедийы фыстӕй. Мӕ мӕ ӕз нӕ зыдтон, мӕ иумӕ-иу куы куыстам, ды дӕр уым уыдтӕ. Мӕ Жаннӕйы фӕрсын, зӕгъын, ай зӕгъын чи афыста? Сӕгӕй йӕ фарстон, зӕгъын, ай чи афыста? Мӕ ды афтӕ зӕгъыс, афыста нӕ, фӕлӕ ныффыста. Ныффыста, дам. Мӕ уый, о, ай дӕр ныффыста, уый фыссӕг ныффыста. Кӕддӕр Максим Горький афтӕ загъта, литературӕйы ӕппӕтӕй зындӕр ӕмӕ вазыгджындӕр жанр у драматурги. Уымӕн ӕмӕ драматургийы пьесӕйы ис ӕрмӕстдӕр диалогтӕ ӕмӕ Диалогты руаджы цӕуы архайд дӕр. Ӕмӕ диалогты руаджы цӕуы сюжет дӕр. Ӕмӕ йӕ диалогты руаджы ӕмбарын кӕны драматург. Цы зӕгъынмӕ хъавы, ӕмӕ йын ис арӕнтӕ уыцы жанрӕн ӕмӕ уыцы арӕнты ӕхсӕн хъуамӕ скӕнай сурӕттӕ, архайд дӕр бамбарын кӕнай ӕмӕ ӕндӕр жанрты куыд у, афтӕ сюжет дӕр кӕрӕй-кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнай, куыд закъӕттӕ куыд ӕмбӕлынц литературӕйы закъӕттӕй, афтӕ. Уый тынг зын хъуыддаг у. Драматург ӕмӕ пьесӕ у мӕнӕ шахмӕттӕй хъазӕгау. Дӕ сюжет иу ран бады, ды дӕхӕдӕг йӕ комкоммӕ. Ӕмӕ хъазын куы райдайат, уӕд ды цы сюжет сарӕзтай, уый чи зоны ӕмӕ дӕм бугӕ дӕр акӕна ӕмӕ иннӕрдӕм дӕр аздаха. Уымӕн ӕмӕ логикӕйыл куы хъуыды кӕнай, уӕд дӕ сюжет дӕр уыцырдӕм здахы. Ӕмӕ дӕм иу хъуыды ис, нӕ? Фӕлӕ дын уый афтӕ саразы дӕ сюжет ӕмӕ йӕ бараст кӕны. Ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕр нӕ бамбарыс, куыд рауадис, уый. Ёмӕ цымыдисаг у, шахмӕттӕй хъазӕгау у. Мӕнӕ вспомсоставмӕ куы рбацыдтӕн, уӕддӕр бадтӕн уӕртӕ залы ӕмӕ кастӕн нӕ куырыхон артисттӕ, нӕ курдиатджын актертӕ куыд куыстой, уымӕ. Ӕмӕ мӕхинымӕр сӕм тынг хӕлӕг кодтон, зӕгъын, эх, эх, афтӕ ахӕм роль райсы мӕ афтӕ ахъазы мӕ афтӕ кус. Стӕй уыдтӕн кӕм массӕйы, кӕм гыццыл эпизоды. Ӕмӕ мӕ тынгдӕр сразӕнгард кодта. Мӕхицӕн загътон, ау, цӕуынӕ хъуамӕ. Нымӕрцыди нысангонд уыцы бон. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕгӕр раджы у райсом. Мӕ фӕндӕй цас фӕстӕдӕр, уас хуыздӕр. Бӕлвырддӕр ӕй бацӕттӕ кӕниккам. Цы фӕцис нӕуӕздан герцог Глостер? Фӕлӕ ма уымӕй ам Ричард дӕр хъавы цы? Хъавдау хъавд куы уаид, фӕлӕ уый йӕ фарсхӕцӕг уыдзынӕ. Фӕлтау мӕхи сӕрратдзынӕн лӕгмӕ, цӕйнӕфӕлтау паддзахы худӕй хъазай! Актер ахӕм дӕсниад у, нӕ? Ӕмӕ иннӕ дӕсниӕдтӕй уӕлдай ӕппӕнӕдзух ӕм кусын цӕуы. Хер, зӕгъӕм, мӕнӕ ног спектакль ӕвӕрынц, нӕ? Ӕмӕ приказ вӕййы, бардзырд, мӕнӕ хёй-хёй хъаздзӕн, хёй-хёй хъаздзӕн, хёй-хёй хъаздзӕн, ӕмӕ дзы дӕхи куы нӕ фенай, уӕд адӕймагӕн тынг хъыг вӕййы. Канд мӕнӕн нӕ алы актерӕн дӕр. Уымӕн ӕмӕ йӕ актерӕн йӕ удыхъӕд афтӕ у, ӕмӕ ӕдзух кусгӕ куы нӕ кӕна, уӕд йӕ зынг хуысгӕ кӕны. Кӕцфӕнды актер дӕр куы бафӕрсай, кӕй сарӕзтай уыдонӕй, дӕ уарзондӕр сурӕт чи у, зӕгъгӕ, уӕд дын зӕгъдзӕн, мӕнӕ кӕй нӕма ахъазыдтӕн, уый. Уымӕн ӕмӕ актер фӕбӕллы амӕй ай хуыздӕр куыстытӕ саразын. Мах куыст зын куыст у. Тынг зын куыст у. Бирӕтӕ не мбарынц. Иу хатт мӕ ме мкъласонимӕ фембӕлдтӕн ӕмӕ мӕ фарста. Хуыцаухи, боныгон та дам цы фӕкусыс? Мӕ зӕгъын, театры кусын. Уый изӕрӕй, фӕлӕ боныгон та. Ӕмӕ йӕ кӕд алчи не мбары, цы уӕззау куыст у, уый цы зын куыст у, уӕддӕр ӕмӕ йӕ гайтма не мбарынц. Хъуамӕ театрдзау сценӕмӕ куы кӕса, уӕд уыцы уӕззау куыст хъуамӕ ма мбара. Хъуамӕ сӕйрагдӕр хӕс у хъуыды, мидис равдисын театрдзауӕн уӕнгрогӕй ӕмӕ йын режиссер ӕмӕ драматург цы нысӕнттӕ сӕвӕрдтой, уыдон театрдзаумӕ бӕстонӕй рахӕссын. Ёй у сӕйрагдӕр актерӕн. Зын у, нӕу, уый театрдзаумӕ нӕ хауы. Уый ӕрбацыдис, цӕмӕй фена спектакль. Актер куы райса роль, ӕппӕрццаг уа, кӕнӕ та адӕмы зӕрдӕмӕ чи цӕуы, ахӕм хъайтар, кӕнӕ комедион, кӕнӕ трагедион, кӕнӕ драматикон, уӕддӕр хъуамӕ драматург ӕмӕ дзы режиссер цы зӕгъынц ӕмӕ дын ӕй куыд бамбарын кӕной, уый хъуамӕ дӕхи уды бацӕуа. Ӕмӕ йын хъуамӕ уай цыфӕнды хуызон куы уа, уӕддӕр ын хъуамӕ уай адвокат. Хъуамӕ йын йӕ алы ми дӕр, йӕ алы фӕзылд дӕр, йӕ алы миниуӕг дӕр дӕхимӕ ӕрбахӕстӕг кӕнай ӕмӕ йӕ бамбарай, цӕмӕн афтӕ кӕны, науӕд цӕмӕн тырны Йосы кӕнӕ иннӕ миниуӕгмӕ. Арфӕ мын ракӕнут! Арфӕ мын ракӕнут! Арфӕ мын ракӕ! Арфӕ мын ракӕ! Станиславы дыккаг къӕпхӕн орден мын саккаг кодтой. Дыккаг къӕпхӕн орден ӕрмӕст фӕсарӕйнӕгтӕн фӕдӕттынц. Фӕлӕ мӕнӕн дӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ радтой. Рӕсугъд ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн, ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн. Худ ма фӕхуд, худ, худ. Стӕй ма цы зоныс? Ӕз бӕлдӕй ӕрцӕгъддзынӕн, цыфӕндыйӕ дӕр бацархайдзынӕн, цӕмӕй мын Швеци дӕр орден радтой. Ӕмбарыс? Урс суар сау лентыл тынг рӕсугъд фидаудзӕн. Урс суар Урс суар сау лентыл тынг рӕсугъд фидаудзӕн. Урс суар сау лентыл тынг рӕсугъд фидаудзӕн. Ӕмбарут? Урс суар сау лентыл тынг рӕсугъд фидаудзӕн. Урс суар сау лентыл рӕсугъд фидаудзӕн. Театры агъуыст иунӕгӕй куы баззайын, уӕд бирӕ уарзын афтид залмӕ кӕсын. Ӕнӕуи та мӕ удӕй фылдӕр уарзын ацы залы адӕмӕй йӕ тӕккӕ дзаг куы вӕййы ӕмӕ сын сӕ комулӕфт куы нкъарай, уымӕй амондджындӕр хъуыддаг, ӕвӕццӕгӕн, ницы ис актерӕн. Фыццаджыдӕр фенын хъӕуы ӕмӕ банкъарын хъӕуы, цӕуыл фыссыс, уый проблемӕ. Цы зӕгъынмӕ дзы хъавын, уый у сӕйрагдӕр нысан. Цавӕр проблемӕтӕ дзы хъуамӕ сӕвӕрон? Афтӕ вӕййы, ӕмӕ куы райдайын, нӕ, зӕгъӕм, цыдӕр сюжетыл фӕхӕст дӕн, цы персонажтӕ ӕрымысыдтӕ, уыдоны раудыгас кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ уый та ӕнцон нӕу. Раудыгас сӕ кӕнын хъӕуы диалогтӕй, ӕрмӕстдӕр диалогтӕй ӕмӕ архайдӕй. Ӕмӕ йыл дӕхӕдӕг дӕр куы нӕ ууӕндай, мӕнӕ адон удыгас персонажтӕ сты, зӕгъгӕ, уӕд сӕ архайын хъӕуы, цӕмӕй сӕ архайдӕй дӕр, сӕ ныхасӕй дӕр раудыгас уой ӕмӕ мӕнӕ царды куыд у, ахӕм персонажтӕ уой. Уый дӕр тынг ахсджиаг хъуыддаг у. Цыдӕриддӕр нӕм номдзыд драматургтӕ ис, ам нӕхимӕ дӕр уыдис, Уӕрӕсейы дӕр, ӕгас дунейы дӕр. Уыдонӕй алчидӕр баст уыдис театримӕ. Уымӕн ӕмӕ драматургийӕн ис йӕхи закъӕттӕ. Сценӕ куы нӕ зонай, сценӕйы сусӕгдзинӕдтӕ куы нӕ зонай, уӕд пьесӕ зын фыссӕн у. Махмӕ ӕрбахӕссынц пьесӕтӕ, ӕмӕ сӕ адӕймаг куы фӕкӕсы, уӕд фӕзӕгъы, аутӕ спектаклтӕм дӕр никуы кастис. Уымӕн ӕмӕ пьесӕйӕн йӕхи закъӕттыл фыст куы нӕ уа пьесӕ, уӕд пьесӕ нӕ вӕййы. Вӕййы сценари, вӕййы инсценировкӕ исты, фӕлӕ пьесӕ вазыгджындӕр жанр у. Фер ирон театры фылдӕр чи фыста, Хуыгаты Геор, Саламты Къола, Годжыцаты Исахъ, уый размӕ Плиты Грис, Токаты Асӕх, уыдон се ппӕт дӕр театримӕ баст уыдысты. Уалӕ Шекспир, чи у Шекспир, уый йӕ рӕстӕджы актер уыдис, режиссер уыдис. Ӕмӕ уырдыгӕй райдыдтой хабӕрттӕ. Драматургӕн йӕ амонд той у, ӕмӕ цы хъуыды бахӕсса йӕ пьесӕмӕ, уый йын раст куы бамбарынц, ӕмӕ йӕ цы режиссер райсы, цы актертӕн ӕй бахӕс кӕны режиссер, уыдонӕн йӕ хъуыды ноджы бӕрзонддӕр куы сисынц, ӕмӕ ма дзы пьесӕйы нӕ хъыгдаргӕйӕ сӕхи хъуыдытӕ дӕр куы бахӕссынц, уӕд уый драматургӕн у йӕ амонд. Мӕнӕ нӕ фысджытӕй куы зӕгъӕм, уӕд уыдон дӕр архайдтой фыссыныл. Мамсыраты Дӕбе, зӕгъӕм, Туаты Дауыт ӕмӕ иннӕтӕ се ппӕт не рхъуыды кӕндзыстӕм. Уыдон та уыдысты мӕнӕ самородок кӕй хонынц, ахӕмтӕ. Мӕнӕн, хъыгагӕн, ахӕмтӕ дӕр нӕй, стӕй мӕнӕ театр дӕр чи фысса, ахӕмтӕ дӕр нӕй. Ис нӕм, афтӕ нӕ зӕгъын, мӕнӕм нӕй курдиатджын фӕсивӕд, курдиатджын ӕрыгон фысджытӕ, фӕлӕ, хъыгагӕн, уыдон фылдӕр фыссынц ӕмдзӕвгӕтӕ, фылдӕр фыссынц прозӕ, фӕлӕ драматургийы здӕхт не сты. Театр куы райсӕм, ирон театр абон, уӕд алцӕмӕй дӕр ӕххӕст стӕм. Ис нӕм куырыхон хистӕртӕ, астӕуккаг фӕлтӕр, уӕдӕ кӕстӕртӕй дӕр зӕрдӕ райы. Уымӕн ӕмӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй ам вӕййынц, репертуар се ккой ис. Фӕлӕ иу хъуыддагӕй цудӕм. Нӕй нӕм нырыккон ирон драматурги. Ӕндӕр Шекспир, Островский, Чехов, уыцы драматургтӕм йӕ ныфс чи хӕссы, уый ӕвзӕр коллектив нӕ, уый тыхджын коллектив у. Фӕлӕ национ театры национ пьесӕтӕ куы нӕ уа, национ драматурги, национ спектакльтӕ, уӕд гыццыл цудгӕ кӕны. Уыцы ӕртӕ дӕсныйадӕй мӕнӕн алчидӕр у зынаргъ. Мӕнӕ фондзӕнгуылдзы куыд сты адӕймагӕн, уӕццӕгӕн мын уыцы дӕсныйӕдтӕ дӕр афтӕ уӕлдай мын сӕ иу дӕр нӕу, сӕ иуыл дӕр мӕ къух нӕ систон, стӕй никуы систдзынӕн ӕмӕ мӕ бон цас уа, уыйбӕрц архайдзынӕн.